Century Dicer versus Kimberly Dicer. Nakasando Kimberly. Yung naka t-shirt naman Century. Nakakabal sa puta. Nakabal? Nakakabal ko lang talaga kung paano. Tama yun para may kaparating mong laban. Game. Game. Go. Patay ka. Good. Hit down. Sige Turing, nice. Good. Wala na, nakalak na. Ang ganda na ng lock na. Sige Turing, nakalak ka na Turing. Nakabuka na yan siya. Nice, yan. Grabe mang pa. Sige. Yan. Wala pa. Good. Pen. Patay ka 1-0. Round 2, 1-0 na yung nakasando. Pre. Game. Lakas na. Masanay ka sa gulangan pwesto. Pero mas Sing, ganyan naman talaga sa maglaban eh. Pag di makuha sa ano. Sing. Laki. Pre. Game. Pre. Game. Giring, go. Ubrahin ganyan kung naman nagamitin yan. Siko ah. Gi layo. Ingat na. Uno. Go, lapit niyan, lapit. Nice. Good. Wala pa. Lapit mo rin. Putang ina.